Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini nelitum Karbi Anglong Live studio along puthot alohi aman pen nangchetongdun, ilitum akehai Kanotin ta alangliphan ke penang an social media along punon pen rat chari asong along pusitame alangli penang an chepadu abangphu pen kaita cheroktok ove kimi angbong ke alangli ta inutlo. Lasi pini alangli akai lamu thihek pen lamthe isi ejai mek along aphrangsi nangliphan studio along vang pen apor nangchipidun thek apot nangliphan akero piparlo. Kardom. Tangte nangli ahin pen le intro, nangli sarpi sarbura amen, nangtum korte bang ko-an ma pen nangli rong nama, schooling nat pensi, college konat pensi, lalo. To, aphrangsi akero pilo, any dia tha, kat pen nanglo. Karbi Anglong Live. Oh, Karbi Anglong Live studio along pini lethot tame chingki chethan jai mek apot, barsa kelang apot akero pilo. Lasi, ahoklo. Ongdung pu ani chipudamlo sitame Karbi Anglong arat atum nai chini dolo, non abangke lasi neli men abangke Thare Babuson Rongphar, neli rong abangke lake Langdelai Aklam, Monsing Ingti arong, constituency ke Borjan si purilo. Lapen neli po amen Longki Rongphar, lapen neli pai amen Kache Beypi, lapen neli ik amen Hawa Rongphar, lapen neli tipi amen Lunjir Beypi, lapen non neli ik asopi do alangli men ke Sersojir Rongpharpi pu, lapen ingjir abang inut, alangli men ke Karisma Timungpi pu. Lasi lalo. Non mat ke nangli abang pi abang lo de, charli ahin. Charli abang pute schooling ke kecheng abang ke neli ho methang arong adung si kedun, Serdihun Day School pu 2007 aningkan si labangso high school amahang patheklo, labangso school amahang pathek pen nelitum si kedun chenglo, hadak pensi neli pho angdeng pass pen puthot throk angdeng kedun abang ke dak Dila Higher Secondary School, dak pensi matric chepa pass lo. Laso pen vangphilo, Diphu Govt Boys Higher Secondary charlilo, ma Higher Secondary charli, an pen masi kacharli ahin abang ke ingtonkok. Tangte ilitum kedamtang KYF alam le ilitum chingki chethan nang. Acha. KYF along, jasemet Karbi Youth Festival along ilitum kaprek kaprek kachepate aklam along. Ilitum Mister KYF punon, di, Miss KYF pu penang an kachethang dolo. Aphrang ke ave sitame la ko-an ningkan pensi labang start lo. Lapen ladak nangli Mister KYF kopi angle pensi nangli thekdam long? Lalo. Nangkarju apot akero pilo. Mister KYF abang ke 2019 pensi starting bo neli teacher dam abang thekdunlo tengdet. 2019 pen starting lo neli halaso pen ta langdunbom titi. Seta halaso ke neli kedunji aphan mane ninghang seta katherak do. Isi mane rat ahongjai lo, ma isi platform along kedunji aphan la-an experience ave mane katherak do man dundedet. Sitame neli ta aphi langdunbom langbom pen neli ta isi ning kehang do la ta seta dak isi choro pon nangji, nelitum ajirpo lo ma neli ik aron lang, alangli men Longkiri Teron, alangli abang si lason beauty pageant ahin abang nelitum aphan nangthan ponlo. Lake kechengsi pute nelitum Borjan along masi dolo lake ZKYF ahut. ZKYF ahut isi Mister Borjan pu event do. Laso event along pensi neliphan nangthan nangbum ponlo mane lason a-event nong nangdadun tha ninghang ma pu amat ne abang ke ninghang abang ke do binong lo. Lathe la 2019 pensi langdunbomlo mati Mister KYF event he. Amatsi alang nangja ponlo dunlo laso ke ini pu Mister Borjan along ini kengkam si jordun cholang long ta longle. Sitame isi experience an pusi alangli nangja ponlo dunlo aphi abang ke thekthe ason tame chepathekdun aphan bor-i le he. Amatsi puthot Mister KYF ta kengkam si jordun te chokji bon pusi neli kachejordun cheng abang ke 50 celebration aningkan. 50 celebration aningkan dunlo, longdunde. Angkoso pen dunthu ta longdunde anke pining abang ke rat akanghon pen paipo akanghon pen pen arnam hirjume pen pining abang ke neli si chepalong ponlo. Oh, congratulations. Thank you. Nahok a-platform along ta, jasemet event along pulote nahok events ta me controversy kedo do. Athema thedung thedung events. Non non ilitum Karbi Youth Festival pulote the largest, the oldest festival of Northeast India. Tang dalo po. Ladak ke monit si lakha masu ne, lakh pho, lakh throk amonit si kachingrum rum. Ladak si ke competition doji di. Ajo anerlo dode sangse. Choro nangji ilitum Karbi Cultural Society atum aphan sitame di. Pen aterang tin pen kevang unit tin pen. Nangli KYF kopi controversy pensi nangliphan jasemet memes nangselam seset, nangliphan nang troll seset. Laso experience nangli che-sharing tung ma? Oh, la che-share det nang ahok lo. Amo pen ke isi pachirui det nang he. Oh. Aphrang kecheng abang ke laso event, pu beauty pageant event ta neli Mister Borjan dundet pen ta neli hai ta hai he mati. Sitame along kaprek ta laso event do, dak Volongkom Aji, Langphel constituency si puri lo. 2021 miyong, 22 miyong lo ho. Ne ta la ning avedet lo. Laso Mister Langphel pu event dolo, amat neli ta participate dun dolo. Amat neli contestant number 7. Anke according to rules damlo, contestant 1 to 6 abang ke neli lam si nang follow nang copy detlo. Amat ke neli ta laso adim along kepaprekji aphan abang ke monai nangkok pu, selam nangkok pen ajat pen jongsi angkhol atum alam jongsi neli kaningjelo putangte neli ta angkhol atum alongsi ka-follow dun nangkok. Amatsi laso ke Karbi ta neli ta la alam ke mane isi hini pu ari thek-o-e det. Amat 19 years abang ke 19 pu mati. Amat hala neli arta ningkan 19 pu kachethanji angdeng along abang ke neli arta ningkan 19 pu la-an le damroklo. Suri? 19 pu le damroklo. Oh, ya. Amat nang aphan pakleng pata nang mandel. Amat hadak pen tame pen nang an viral lo, lapen memes nang selam seselo, lapen nang an nang tro social media along chetheklonglo, kaprek kaprek comments ta do, akeme comments aphan abang ke akero si pipo, lapen akheno comments anta ning oi thai ave. Athe la akheno comments kachelong pensi ketheklong pensi neli abang pini neli la nangdeng kele puta mane hok pon ingtunglo. To to anta neli reply pipe he. Sitame hadak bad comments adhek chetheklonglo. La-an keplangple, la-an kethekthe nang participate dun hai ma. Therak re ma pana nai pu do sitame bang ko-an ma nang ketro ne tame anisi un nangji pu mathasi ne ingtontedetlo. Amatsi klembom klembom vangbomlo amatsi non Mister KYF angdeng an chepa-un dundetlo pining an. Batai ko-an lo nangli participate dun? Oh, lahai event pen langdam lap pulo tangte. La jo, salajong la KYF along ma? Oh, la KYF along pining ansi ningkan thom, ningkan thom ansi success lo. Success lo di. Lasi failure success pulang kaiketa isi rat aphan kaiketa ne a message pibom. Oh. Ilitum un-e sitame unji pu madak thiplote unvekji anisi. Lasi methang aphan ning chethe nangpo. Methang aphan jongsi ning chethe ave putangte lake nahok ta ledamdetlo un-elo. Non adin akai ke negative ta popularity dokok, positive ta popularity dokok. Non ason nangliphan meme nangselam ta lata isi popularity. Nangli laso kopi angle pen nangli kelang lang la? Lalo, mane, pi angle mane neke ning si oi thai. Mane la chetheklonglo pen ta isi ning si karong puja. Mane laso pa viral det pen neli rong adung Dillai along tame, Dillai Youth Club tame 50 celebration kechok asengkan lo so. Amat neli rong chevanglo. Amat osomar atum ta, "Oi, lake tove viral det abang lo jo. Ningkan 19 bo ho pu." Amat osomar kebi thi tang chini thupre. Anke la kethe atum ta nangchepenang. "Oi, ningkan 19, ningkan 19," mane bai si methang aphan proud feel ya, ning si arong thu mane. Laso ka viral pen tame ne akheno le klem le det amatsi viral ta ning arong ong thu pusi lo pajalo. Oh. Mane akheno puson de abang ke neli tame rat ahong jai ma rat ahingno chepaklang man ke isi mahang jurem temi mati. Sitame non abang ke ningkan 19 pen ta neli abang ke akimi nasi dam thu thor lo puja. Amatsi ning ma arong thu lo. Oh, double ne chini. Oh, ningkan 19 pen nangkok Mister KYF pen double lo lasi isi chethan pon nangkokpo ningkan 19 pu ajoine pen pining an haidet abang ke neli ning arong o neli mohor tame neli kachechar dam neli jongjung methang kachechar dam ateng putangte Mister KYF event 2019 pen lo, la halaso 2019 kehai abang pu kehai Harmony Bey. Seta alanglitum 2019 pen haidet pen a photo a mohor ka viral abang ke la-an pining neli haidetlo mane viral thu thorthor detlo mane ningkan 19 pu abang alangli chepaduk ingtonte si pining an haidetlo ma inut pen nang chini atum ta nang selfie nang chini ta ne photo abang nang selfie thorthor det amat ning arong abang the thupik anjo. Ilitum langdam lonang, ilitum aningkanvang ta paprek asonsi ilitum theklong. Chuning isi abang ke Mister KYF kehai atum aphan abang ke lason facilities ta pipon, lason ta pajirpon, lason ta nongme pipon. Angbong along ke laso event along matlo komat aphan ke anong-e kepi pajir tangka abang pipedet lason ta klang. Social media along penang an lahai alam ke. Non nangli phong abang kopilo nangli kechethekdam along ke? Lapen kopilo kepuji? Lalo, ahok lo, different lo, aphrang pen. Langdam abang te isi abang ke ning karong ta dolo. Mane labangso pining Mister KYF a-event ke Jirsong Aterang atum si biponlo, collaborate ke la KCS atum ta dolo he. Lasi pining abang ke anong ele komsom pusitame chelongphet, case chelongphet. Damtang nelitum participate rapet atum abang ke pini arni an tame atangka chelong pameme lang pon, chok lin lang pon. Komat abang lo ke? Halaso abang ke UKYA atum si organize. Pining abang ke UKYA atum abang kaprek asai ma kaprek problem dokok pon amat UKYA atum abang chepatir pipe si la Jirsong Aterang atum si chepatir piponlo. Sitame ladak tame ningje pondet po he. Penang an rat atum neliphan Messenger along pen tame message tangke text lo, laso alam abang mo nangli apor mesen te than thap si rat alamthe pusi ne thanji ta neli ning oi-e kachoro lo, Jirsong Terang ta han lapuson a-event van pen netum han ove kimi ta han opportunities nangpi pen ning arong lo. Sitame ladak hala tangka aphuthak bangso ledam rok po. Neliphan abang 25K, so-arlo atum aphan 50K. Lasi kacheprek abang dokok masi asa abang ining iduk abang ta dohoilo mane. So-arlo sopinso ta isi avelo kiduk ke. Lasi sopinso atum ke matha dam-et pu tangte kopi pulo lason longkom sompo. Penang an nangkarju atum. Sitame so-arlo sopinso ta same lo mate. Konsi kiduk isung ma ke. Pudam nangte so-arlo atum ke kaprek kaprek laso beauty pageant na event pen kaprek kaprek along kan le-olo. Sopinso atum aphan abang ke lele pinang neli kachechar mateng ke. Lasi isi avelo mati ta non damtanglo tanglo kevangjilang asengkan pen ke sopinso so-arlo aphan ta mane a-prize abang ke ahoman po equal po pusi neli ning thelo. Athe sopinso atum tame kiduk isi avelo lasi sopinso aphan ta lason abang klemkledet nangpo pajatlo he. Nangli ahin ateng pulote non sorkar atum le la scooty so-arlo atum aphan pirere, sopinso atum aphan pipedet. Oh, lason atak ta nangmanlo lasi. Penang an ongdung atum nang-arjuju. Nangli ahok lo non isi pinung abang ke lake hai party alam le itum kachethan kali. Koisong party alam le itum asap supa le damchom nang. Ahok lo neli rat chari asong along si do. Amatsi nangli ke lason along dokok pusi nangliphan ke la-an nangpichot ma pu ta nangkarju atum do. Amatsi neli ta chinine la-an ke. Seta kali bo pu ta neli thakdunlo. Lasi open neli ningjelo, sopinso so-arlo ta isi avelo. Pudam nangte sopinso atum ke lele pinang si. Sopinso atum aphan jongsi anjose Mister KYF event pen kaprek a-event pali thuji pulote ardi kipi ke sopinso ta pinangpo. So-arlo aphan det piret abang ke chokchedetpo. Sone ning choi memepo. Lasi kevangjilang pen ke so-arlo sopinso ta paprek aknelo pu si neli bai mathapon. Lalo, lalo. Lasi nangliphan sitame akiro pipajirlo, nangli ningkan kethom chepadukdet pensi viral det pusitame kemesen aphansi viral lo, di. Lasi nangliphan sitame akiro pipajirlo. Non Karbi Anglong kopisi nangli kethekdam long non? Ove kimi atum jasemet. Non ke Karbi Anglong ove kimi atum neli thekdam long kachechar dam ateng pu tangte isi ke ning oi ta meme, ingnek ta meme, chetherak ta meme ove kimi atum. Kacheplangtang tang nang up neli pen kedang lok pu asonsi neli mathaponlo. Kopi pulo pu tangte reels abang ekdom juidet, social media, WhatsApp punon, Insta punon, Facebook punon, reels hedi, sopinso so-arlo lo, reels kekan si chihung thu pro lo. Reels kekan si ekdom chihung lo, kacharli ahin ta chitingne jap ateng lo. Lasi neli ahin pen kamatha dam ateng te, ove kimi atum reels pin ta monaidet aphan kali, selam tame, sitame apor pen apor chipinot. Main ke itum kacharli ana focus sena. Itum tokbor ahin, mate education ahin chelangdam pu tangte itum do ke dolo tema po hisa mili itum kompiklang Karbi atum ke ove kimi atum. Lasi ilitum ke kaike tame kacharli ahin hansi paphrang nanglang, kacharli ahin jongsi ave pute non a-generation ke itum thangta kali. Lasi neli abang ke la reels kaselam atum aning nang-oilak tahai he. Sitame selamdet aphan kali, selam dam ita main ke reels selamledet ra ilitum kacharli aphan le focus nang. Thek an ason chethan nang chimum nang pusi matha. Jongsi reels ne selam rong pute nangli non neli non ahok ra ledam dele. Neli kematha ateng pute. La ilitum ove kimi atum jasemet ilitum non hejong ta ilitum thekdam longlo. Hala abongso Rosmi alam di. So-arlo atum kosonlo nangli ahin pen laso ahormu abang kelang damji? Oh, laso aphuthak apot ke ini ke nangli nangkarju apotsi neli tame nangthak nangkokpo. Ini ke neli labangso aphuthak ke ningjeje pulo. Penang an ongdung atum tame neliphan nangkachini atum tame Messenger pen labangso Rosmi Teronpi aphuthak nangli ningjedun tha lamthe isi bak pu. Seta neli latum aphan si reply lo, neli lahai aphuthak abang neli ningjedun tungte. Athe relationship alam bina. Relationship ajoine si chepathilot pu alam klangrok mati. Amatsi neli abang ke lahai alam ningjedunde pusi. Sitame ningve nangli nang-arjudet pusi ningjedetpo. Lasi ilitum mo pen neli kaningje ason do. Itum kamatha ajakong kave apotsi lahai asai angdeng ta pini arni nangle nangkok. Lasi ning chedokdet aphan kali, ning ta chedok nangji. Sitame lason abang api apo aphan chematha nanglang. Api apo aphan chemathathe ajoine si hala non ekarlitang Rashmi Teron alangli tame acham nam nangdeng. Lasi ladak abang ke ningje dun othai ave. Itum ning chedok nangphan kali kalang sitame itum kamatha abang ke lapu kalidet nang. Ja ning chedok nangji sitame chepathilo la abang ke itum society aphan itum hamphang aphan ta heno. Oh. Lasi neli abang ke laso alam ke ningje ingtungte pusi lasi ilitum jongsi methang hamphang aphan society aphan mesen nangji pute itum ning chedok ning chehang abang ke pang-ar vek nangpo itum. Kaike ta kacharli ahin si focus nangpo pusi matha pon. Jongsi itum ning chedok ning chehang a-line jongsi dam rong putangte komantu ilitum kacharli anat kepaphrang to. Lalo. Lapen ako ison alam neli nangliphan nang-arju kangtung, ilitum non isi alam lo, kopine arloso pinso ning chehang alam lo. Kopine lamki lamphong phorok lo, sarpimar sarmar non riso ejang non. Non ke trending asonsi dambomlo, ilitum a-society, ilitum society ta relo, non akai ason lo. Sitame ingsai ta ingsai hilang, social media ta lo hilang. Tangka ta en hilang, theng ta theng hilang, ko social media ta halaso asor lo ta bang ta akai dolang. Ladak le pirthe judi kali. Sitame social media lo plumpo aphi akai ta henodak titi. Nangli ahin pen laso ko-an justified nangli ahin pen? Laso apot neli pupiklo, damtang apor tame kaprek kaprek a-news channel along ta neliphan nangtheklong atum dopo. Neli pulo laso apot ta. Laso apot abang ke itum klem nangne lason. Akheno a-video hahai si itum abang ke pudam nang putangte neli overall Karbi Anglong aphansi puchot. Overall Karbi Anglong arat atum ke akheno a-video lo putangte che-share che-share di. Views tame dopikpikji, like comments ta dopikji sita komane abangphu akimi asai angdeng keklem long te lang abang ta ave. Oh, neli kechar dam ateng ke lang abang ta ave, like comments ave, share abang ta ave sitame eson bak akheno asai angdeng a-video lo putangte lake che-share thor thor detpo, lake pusi dambom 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 pon ke hala lifestyle abang ke henodakpo, hala a-career ta abang ta kamatha ajakong avelapo. Lasi lason abang ke nangne pusi neli ta kamatha ponlo. Oh. Damtang apor ta ningje olo lason ke chokche itum hamphang aphan society aphan henodakji. Pusitame ilitum a-Karbi people opinion ni lahai asai angdeng abang chibuji thekthedet ne, neli ta buji nedetlo. Labangsi matha dam neli ta. Lo, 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 lo. Ilitum education ahin le langdam pusitame non merit basis le langdam pen, penang an so-arlo atumsi paphrang. Sopinso atum abang paphi hu asonsi theklong. So-arlo atum ke aphai do-olo non kecharli ang, mane level abang. Ta ilitum sopinso kopi pulo laso difference ke? Lalo. Sopinso so-arlo dak kacharli nem dak kenangsot sitame sopinso atum abang ke neli matha ateng putangte isi kaselet anta ta dokok te. Ke hem pen a-problem ta vangjui titi, family matter pen ta hedi. Vangjui titi, amatsi sopinso atum ke kacharli ahin paphrang pusitame asai katikuk dokok te. Lasi neli ahin pen kamatha ateng ke non abang ke sopinso atum ta paphrang nangpo. Pusi matha ponlo. Itum sopinso atum ta paphrang nangpo lapen ako mo pen nangli kipu ason thaksi. Sopinso atum charli ingtonkok titi pu. Ahoklo neli matha ingtonkoklo pu. Sitame neli kamatha dam ateng putangte ingtonkok atum tame rong rup along jui pathong kolo le dera. Methang kemesenji aphan ekeng kacharjap thek aphan klemnon kaprek kaprek asai angdeng dopiklang. Sita non abang ke kacharli ingtonkokpo, mane ke kaprek kaprek asai angdeng dampo, chotap juntap lahai abangsi ongre titi. Lasi lahai ahin abang itum pavir nangpo, itum jongsi methang Karbi Anglong aphan mesen nangji ma society aphan mesen nangji te itum platform dopik ke kedun nangji. Kacharli ahin ne tame kaprek kaprek platform dopik. Ta dun vangve pi pon ne chinine. Lasi neli matha kedun nangji ma pu ta matha pon. Ilitum, for example, ilitum so-arlo atum abang ke charli abang dopikpo. Aphi ke mame ke assistant professor nangmanpo, mame ke lason nangmanpo. Sitame so-arlo atum abang thekthu-ongpo, sopinso atum abang papet dun hai titi ta dodo. Aphi ke pijo pijo pen ke hala partner ta isi level chelangdetpo bang akhei aphan. Sitame aphi ke dokok lason ta ilitum theklong. Kopi pulo la nangli chini mane dun la nangli. So-arlo atum bang akhei aphan dokok aputhak. Dokok mane la so-arlo atum ke charli abisipo, thekthu-ongchotpo, sopinso atum ke ili ke ili komame apinso chopapet dun hai det athema hor kejun pen chenglok di. Job of nangkave pen chenglok, kecharli nangkave pen chenglok. Inut so-arlo atum ke isi level damlo pulote latum ta level chiri den mati. Kalang ahok lo. Kecharli do-o po assistant professor nangmandetlo pulote anke nangli thang a-job ave ke nangli propose dam hai mati. Kalang ahok. Anke pijo pijo pen bang akhei aphanta dokok titi. Lason ta ilitum pen angan thekponlo. Ahok lo. Lalo ahok lo alam abangke la itum sopinso atum ke kacharli nat avedet titi pede hala kacharli do-ar ason ke patibok dam ta hai heli lagi. Hai helo. Ahok lo. Almost impossible. Hala so-arlo atum tame neli abang isi message abang si pidet asonsi pu he mane hala sopinso atum aphan ke je na kacharli ave chinilolo ahem arit ta do ta matha theklaplo chinilaplo putangte hala lo hani aning dokdeveklo dodeveklo. Office tame Karbi atum ta kethek re do mati sopinso atum ta. Halatum aphansi ingvai nangpo chus nangpo pu alo hala so-arlo atum ta kethek re atum ta. Bang akhei aphan do putangte akil loss abang itum Karbi society si loss lipon pu neli matha ke. Lasi bang akhei aphan dodera methang a-Karbi atum ta sopinso atum ta kethek atum do mati, kethek atum aphansi itum chus nangpo pajalo. Jongsi bang akhei aphan jongsi dokoklo putangte methang Karbi a-society alongsi anong ta juno la, chethera chethera me nang lasi lapuson ba chokchedeji. Ilitum akhei along ove kimi atum jasemet langdamlo pulote ilitum 20 to 40 angbong si un-an ke income ahin punon, finance ahin punon di, alang bank balance punon di, economic abang ilitum akenangsot. So after 40 lo pulote alangli ta un-elo mati kaselet dopo di. Isi average a-age ke 20 to 30 angbong. Nangli kangplong unji tangka maha kabirti punon nangli ajat ajat akam le klem pusitame laso a-age angbong anchotlo. Sitame ilitum ove kimi atum abangke jasemet financially strong nangji pu abang thekdam longledet, bank kopi ahormu ma charli ingtungte tangka longlo, hor juni-detlo, tangka longlo, jui-detlo, tangka longlo kopine namdetlo. Jo lasonsi ilitum maximum. Ta bang akhei aphan langdamlo pulote latum ke arta jumhek pensi economically latum abangke financially mane bank balance pen chenglo. Anuttin ta la ilitum non Bangali akhei aphan langdam. Anuttin arta domuchot atum ke tangka dolaplo atum ke. Ta ilitum ove kimi atum aphan ke laso ahormu abang theklongle. Horjun aphan ta poisa ave lasonsi nangmandet. Aha, aha. Oh. Kopi pusi kachibirti abang mathathedetlo ilitum ka itum ove atum. Nangli ahin pen pilo laso ahormu ke ahok lo, laso alam ke pachiruidetpo asonsi nangmanlepo he jo. Ithe apot pachiruidetpo. Nangnaklo mo pen neli kaningje asonsi mane itum a-Karbi atum ke hor kejun aphan ta ave di. Lasi isi abangke neli kamatha dam ateng, neli kachini dam ateng putangte itum ove kimi atum kachethan kachimum kave apot isi awareness kave apot ma puta neli mathatha. Lasi mo pen nangli pulo bang akhei atum. Bang akhei atum ke arta jumhek pen tame methang bank balance kachepado aphan aning hangpikpik lapen bank balance tame do. Lasi neli kachechar dam kachini dam ateng putangte itum Karbi ahamphang along Karbi society atum overall Karbi Anglong ariso ejang atum tame lahai a-message abang itum chipipedet apot. Lasi neli kaiketa ningjelo ilitum jongsi youth atum Karbi a-youth atum jongsi bank balance do nangji, thek nangji, re nangji putangte arong tin along tame chiklo jon pen phongni ke rong along isi awareness do nangpo. Isi awareness abangke la quality education awareness do nangpo, isi abangke cleanliness, asai angdeng lapen kaprek kaprek ladak kachingki chingvai lahai do nangpo. Jongsi lahai ave putangte mo pen nangli kipu ason thaksi itum ke hor kejun aphan ta tangka chibirti detthelo, bank balance kachibiji ke aphi alam si. Kaiketa itum rong arat pen tame kachingki chethan nangji lapen itum ove kimi atum abangsi kaiketa isi amei along chingki chethan nangpo. Bang akhei aphan itum langdam sinang, bang akhei atum ke ithi hithi kula along tame chetonglo tame latum ke hor kejun alam le chethanji kali. Kosonsi bank balance kedoji ma, kosonsi amethang akhei atum apran kedamji ma, kepaprangji ma aphansi bang kachethan. Sita itum a-Karbi atum ke akesang atum pen chenglok, itum ove kimi atum pen chenglok, hithi kula le chetong tame lahai asai angdeng chingki kelo. Itum kosonsi Karbi hamphang ma Karbi atum kemesenji ma lahai alam chingki kesi, mo pen party kuriji aphan, hor kejun jongni aphan lahai chingki than rong iti. Lasi itum kevangjilang pen ke, itum hithi kula along le chetong pusitame lahai alam chingki kera itum tame kosonsi Karbi Anglong lirseng Anglong kepado thulongji ma, ma kosonsi itum bank balance kechepadoji ma, ethe pen ethe lamthe chepachoi le tangte tangka ahin tame chibirti thekji ma, bank balance tame chibi thekji ma puta neli ke matha ponlo, lakha ponlo. Choro lo lalo. Nangli ahin pen kopine message pi ingtung ma Karbi Anglong Live kelang arat? Lalo message pi ingtung ke Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan seme ning aklong pen akero pilo, nanglitum kaike Karbi Anglong Live aphan ka-support avelo, ajoine si pini arni neli tame ladak nangkele long ke isi kopai lo. Lasi Karbi Anglong Live kelang arat do-an seme kevangjilang, an dose support dutha, non ka-support ko-an ma ke-ong an dose support nanglang puja lathe Karbi Anglong Live a news channel heno neli ning kangsam nai news channel. Oh. Alangli mana ning samte athe alangli pen kachingki kachethan mepik alangli along neli tame kacharlidun nai akenang dopik lang. Lalo nangliphan choro parlo. Nangli Mister KYF ta nangli hailo. Pulote ase mena aphan di, mena aphan. Penang an ove atum aphan ilitum theklong long. Okorjang ko ke matpikji. Ta penang ke dolo, oso inut lo pulote kemat titing ni lap titi. Sarmar atum ta lason. Ke sarmar lo pulote, pilo mena aphan ko-an important beautification punon, nangli facial punon, nangli hairstyle punon, kedo ketha kaita chibujir ning. Ilitum penang an sarmar lo ma gamsa ilai ma bojar ju eret, hapen ilai ma horjun biri mong aret, lasonsi ilitum theklong lo. Sitame mena life standard kaike mata che maintain ver nangji, how important nangli ahin pen putha? Lake important pik alam lo, nangli karju me lo. Mane sarmar lo pu ma chepaterji ne abang ke lake chelangno dai methang tha. Lasi kaike tame itum sopinso punon, so-arlo atum punon kachepangthir abang lake methang duty lo. Methang duty lo lake. Irum chepaklar chen lasi non neli chepindan het po nangli news channel thengno. Neli hem litu wok tame neli room abang ke arni abang terong le. Oh, terong le lake, ahok alam lake. Kithur lo tangte lape do-an tame aduk ho lapo chidu vetpo, arkok lapo, arna ra sasapha lapo lalo. Neli methang jongjong pesong tame chepaklang vet. Hem litu wok tame ter longle puja. Aduk abed ro longle puja. Lapen neli methang jongjong a lifestyle abang ke dress tame nane asap ba keter keron tame ning oipiklo. Ter longlelo. Kele pensi hem lelo te arni damphitpo, chok damphitpo. Lason ja neli abang, neli lifestyle abang ke. Aketer abang ning hanghe puja, amni le langno dak sitame neli hem litu wok sitame, aketer abang ning hanghe puja. Chepaklang methang a health aphan pute. Ahok lo, exactly. Lasi America along army chief sitame ningjelo mati di. Human life kechengji konat pen lo kechengji, nangli room pen. Kalang. Nangli kethur pen di, na chirim kangke po dam barjui. Ta chevang ta dak mat chips chopo packet e hongplang room var tekangpo. Biri mong ta dak mat, chingthok ta dak mat, di. So your life start from your bedroom. Di. Mama si laso a habit abang ave pulote akai ke personal ke alang personal life ke kaita laso things damjui pusi abang ningjelo. Lasi nangliphan sitame choro lo di, laso example set pon thek pot. And ilitum ke chainong gohali ningke ilitum pangthir damdam isi alam lo di. Kalang lo, ho. Phakroi ningke ilitum, te monit ili kechedo hem. Di? Nangli kethur pen kangthok ye adim ta churi dak ma ingthokplak, khirki phlokpo dak ma ingthokplak. Lasonsi itum maximum thekdamlo. Kuvi chopo a veranda along chingthokji. Barsu le dodam ta ke palam li hor ingri pahi pahapo dak mat veranda along mat. Kalang. Oh, kalang lo. Lasonsi ilitum theklong. Sitame ilitum dukvok pen nangli puson dukvok pusitame ehem ehong chetai punon, he kudarlo punon, ilitum kechepangthir ke akenangsot. Kalang lo. First duty ke adaphrang ke lalo mati di. Kalang lo. Pen apor chelong ahut pulote lahai cleanliness drive ke hem pensi start nangpo. Room pensi start nangpo. Kitchen dolang di, even bathroom, bathroom ta ilitum arnivang si use ji. Pulote lata pangthir verji aphansi ilitum mena duty lo mati di lake. Itum, ilitum ke monit mati, ilitum ke januar kali mati di. Kalang, kalang. Laso, laso. Sitame ilitum penang an rong rup ilitum thekdam longlo. Dukvok pu amat a blanket ta chokche, osomar aphi-ing pen chenglok di. Lasonsi ilitum theklong, lasi nangliphan sitame kero pi pajirlo. Penang an apor dolo ilitum chingki chethan. Lasi kejutsi nangli ahin pen pine message pi ingtung ma hove kimi atum aphan pen nangli family atum aphan, athema nangli family sitame nangliphan kaketa nang support dunpi. Nangli po, nangli pai, nangli ik atum aphan. Pine ningje ingtung ma nangli family aphan? Ahok lo family aphan abangke isi akero pilo ning aklong pen. Athe pini arni tame neli po, neli pai atum neliphan nangkekhang pu ave. Ajat along le neli dun, ajat asang le neli dun pa isi birta abang chen dun. koson nangphu nangpok somaj sem lahai pisi kaiketa nangchekerdunver. Lasi ning aklong pen akero pilo mane hem lason asai angdeng ne do pusita neliphan nangparjudop chot neli chetongdun-edet, chetongdun-edet si nangpatinte lapen ning arongpiklo ne family atum la-an dosena support po lapen family chot kalilo non abangke neli rong arat aphan ta isi neli kero pidetpo. Ahoklo neli rong ke pudam nangte tokbor ahin, education ahin tame paphipik lang puta neli chelakha ponji sitame neli pining Mister KYF keman lapen thekthedet tame mo pen nangli ta pulo kecheng ahut, rat along cheklang pen neli thekthedet tame iti chiksi cheklangdetlo pusi rong arat atum abangke aning nang samping neliphan. Neli dak rongsopi dokok pen neli rong kedamlo putangte neliphan respect anuttin ta. Mentulo kevang, birta mesen lang bo puji. So derone-det pu lasi isi rong arat aphan ta neli akero pilo. Athe alanglitum ta nangkasupport ajok. Si ne family chot kali, rong arat atum an ta nangthurdun ajok nang support. Lasi ning sampiklo, kevangji lang tame neli rong arat atum ke neliphan lason seng support ver non pusi, ning abang thelo lapen alangphan request lo. Anke neli kechokche do-an tame rong arat pen tame nangpakengdun non. Lapen isi a message kipi kangtung abangke entire Karbi Anglong ariso ejang itum beauty pageant a-event abang tingne nangne isi kemesen a-platform lake. Lasi non kemesen a-platform pusi non Zonal Karbi Youth Festival nanglele lang, la Zonal Karbi Youth Festival nanglele tangte isi Miss and Mister la event ke a-constituency tin ta doji. Lasi labangso constituency tin ta do pusi ilitum Miss KYF lapen Mister KYF dunji putangte kechengsi abang halaso a-platform si dun nangpo. Halaso a-platform pen dunlo tangte methang anta ko-ansi thek ma thek ma chok ma chok ma chepakeng longpo. Ngi hadak dunlo putangte puthot Miss and Mister KYF along ardi dun same asapso, mane therak relo. Anolis dopo pusi neli abang isi rat aphan a-message pilo. Lasi la-an avelo. Ahoklo nangli puta. Athema ilitum mena hem pensi nangli start ji mati di, hem a-support. Pen ako nangli nasi mahang athek ma, hadak local area ke nangliphan nang respect nangji mati di. Kalima kalang. Kalang. Nangli dak na, mena adim abang acheno lap. Angtan medam chor ke chokche mati. Kalang, ho. Dak pensi alam ekangji mati di. Lasi mena rong abangke, mena rong di e-ong puno ini atum pesar atum di don arap atum pen ke chemesen nangji di. Lalo, nangliphan sitame akiro pi pajirlo. Lapen kejutsi question ma nangliphan lalo. Neli nangliphan theklong ma kaike mata cherok tok titi. Kachesong ahin punon, khei kesung alam along punon, nangli asitin along sitame kaike mata kachesongdunji aphan kabor-i pen nangli kaike mata khei aphan, ajat society along sitame nangli kengkam chejor aphan nangli bor-i-o. Konat pensi lahai kevanglo nangli mind along, then neli sitame klemdun nangji ba neli sitame cherok tokdun nangji khei aphan punon. Ahoklo, laso aputhak abangke ahoklo, monit atum aphan anuttin asi arnam a-lifestyle kepi kaprek. Neli tame kacharli aphan ning hang alo office tame, neli tame kacharli angdeng abangke la-ansi ingtonkok. Second year ta un-e neli ho, chethan dak si apot. Sitame second year un-edetlo, sita ehut isi neli thangta matha jakong avedetlo. Neli ning oipik, ning dukpik. Kopisi neli life along kemanpo. Neli chemathalo. Arnisi, Karbi Lo Charli Asong Inglongpho hatum tame neliphan nangjaponlo. Dillai aro alongsi neli cherapdunlo. Amat hadak ningkan isi klemdet pen puthot rat chari asong APHLC mate All Party Hills Leader Conference atum puthot meeting dolo, labangso meeting along neli tame chetongdun. Athe alanglitum talk show neli langdun o. Alangtum talk show si paklangklang mati. Alanglitum talk show langdundunlo amat laso meeting along neli chetongdunlo. Amat isi rat pen opinion paklang hai nubak mane ningje tha rat alamthe pu. Amat neli rat alamthe neli ningjedunlo chepaklanglo, chokne chokche ne chini abang rat nangtheklong kopine. Amat neliphan APHLC atum nanghanglo, dak Central Committee along nangvanlo. Dak pensi kachethansi, APHLC along chepa-okdun pensi ethe pen ethe halatum nangthan nangmum pamlo pini arni abangke APHLC along det kalilo neli aphi matha thelo ilitum neli kacharli le ahin le un-edet pusitame thang arnisi ke neli tame society aphan hamphang aphan arjap vekji pu akemang dosi neli kachesong along klamang tame dunver titilo. Lasi neli abangke kaike ta ningjeverlo chu neli rong meeting kedo udun tame neli rong arat aphan ta isi ningduk a-type si paman kangdetlo. Neli rong meeting kedo ta ningjedetlo. Neli non ke neli arta komhek pen pudam nang pulote non kachesong along klam along pen ke arta kejumnei pen neli an avelang. Neli 24 avelang mati. Neli henlo arta kejumnei pen. Pudangte, oi me ahin pen neli henlo kachesong along karjap cheng. Pudang neli chelakha me. Lasi neli rong arat aphan ta pulo, neli kithi kereng chipu thekthe. Sitame neli kithi kereng chipu thekthe tame neli rong arat atum abangke nanglitum neli pen aber atum tame kacharli ahin aphan dingne deri, nangtum kacharli aphan paphrang nangji, lapen neli tame un-an ke nangjapon pusi alanglitum aphan ta thanlo, lapensi kachesong along klam along ke neli kaike ta dunsi, angko kachesong along klam along kedun abang ke neli ta ave te chunche pusi itum matha nangji. Itum non itum dingchet WhatsApp sut itum chematha thanon. Alang hari hanghe tar vang re ku kachesong along pu. Kachesong along pu tangte hangno hanghe non, neta inut ta Karbi, neta Karbi Anglong arat, Karbi ok avi pensi nangkeplang pu tangte lasi kaike ta chematha nangpo. Hangno hanghe non labangso kemesen a-platform pu tangte itum dunsi chesong dun nangpo. Lapen itum kelong nangji arat do-an tame chelongledet pu tangte itum charli ta charli nangji. Neli kaike ta ningje avelo. Itum kachelong nangji arat do-an tame chelongle pute nangli MA BA le pass api ale lo do ike. Dei, lasi non ke itum ongdung ariso ejang atum voreng kave ta lahai pulo, kacharli ahin abang dopik sitame alangtum kelong nangji arat chechinidet tame lamthe chepaklang ahi. Lasi kaike ta ningje avelo, kethek kere ariso ejang atum dopiklo Karbi Anglong. Some people opinion li nangtum methang jongjung opinion chepaklang hedet. Aron nang tokpi laplo itum kelong nangji arat do-an ta longle pu chehanghedet pu tangte nangli kecharli ta charli jongjong charli nangpo valueless det pu pusi neli kaike ta ningje avelo. Lasi neli kachesong amen pen ta neliphan nangchinilo, non kachesong amen pen ta ongdung atum ke neliphan inut ove mi songjap pusi nanghanghanglo, lasi neliphan ke songjap pu ta nangne, sar pu ta nangne, akehai pu ta nangne, neli men Babusong Rongphar pu neli men kaike ta nanghang ta chok, lasi non abang ke double lo nangchini, Mister KYF pu pen nangchinilo, inut khei songjap pu pen nangchinilo. Oh. Lalo, lalo. Sami lang nangli kecharli abang non ta apor dolang. Dolang aho. Oh, open pen punon, kaprek angle pen punon. Kalang. Nangli ahut hadak charli pen, Kalang. Klempo pusi ningthelo. Kalang, sir. Penang an apor dolo, lasi nangliphan sitame akero pipajirlo, nangli Rongphar hem hangtun do-an aphan sitame dei, ansose nangli live along sitame comment pulo kachethe pading lonang, lapen nanglitum asonson nangli keklem kedam along kaprek atum sitame nangcharlidun pen, ove kimi atum dei, laso platform along, hamphang asong along pen nangli puson, hamphang asong along nanghanghedet pusitame nangli as a Karbi dei, Karbi avi, as a society aphan kopima klem un, lasi mathapon nangpo, kalang. Mesen aphan. Lasi nangliphan sitame akero pipa, nangli live ansose, morning si nangli ta manji. Chinine pin le rat. No, non jo nelitum platform pensi neli nangningjelo. Oh, lason dambomlo pulote, morning si nangli ta manpo, lasi nangliphan sitame akero pipajirlo. Tangte ilitum Karbi Anglong live kelang atum aphan kardom chipira labangso jai mengton boni kong na. Oh, kardom. Kardom.